Christian khojin hi henlang jongle tuni, gote henlang, go le dai hi henlang, boina thei jat chom chom a kona Pathen in phat teu eina banga eima pui uva, go jong kasei la, program teu isal hah thei ding jeh uvin Pathen koma kipa thu isei uvin. Chule sot tah kahoulim lou ding ahin. Tunia kaga seinom chu, tunia insung mite jouse ngailutna jal a ihung up diu, i up u diuva kagenthei nau, kahsat nau, kalhaset nauva ihung lhaset u, lhang sunga dinga jaumtah haosa ho ahin, chule inam sung uva dinga ama ama society a lamkai jouse ahin. Chujongle nu le pa, pi le pu, sopi u le nao, loi le pai te ho, keng le kang a hung jouse, adeh a tunia kin thempu a eipanpi u Reverend Satmang, naboncha chung uva Pathen minin kangailut nau, kajah nau salam kahin pen, kipa thu kahin sei e. Eight Village a haosa ho ahin, chujongle houbung a kiloikhom chang changin kapa kanu hi ahung doh pet hin, ahina bang chan in, ahina bang tah in ngailut sah tah in eina sahpi uvin, amaho chunga jong atum beh in kipa thu kahin sei kit in, KBC houbung hi henlang, chujongle adang dang a ama private na tuchung program a dinga anei le agou, chujongle property ho itlou hela, hiche program a dinga in kithopi ho chung jouse a jong kipa thu sei jou lou kahin phong kit in ahi. Tunin kipa vetsahna jal in kin chunga hung boipi u, pon silpi dinga lom mi phabep khat kahin lhangdoh in. Pu Dongkam, New Keithelmanbi Chief. Pu Dongkam, Keithelmanbi Haosapu. Aban le Pu Lutpao, Pu Lutpao. Pu Semjapao Baite, ama jong. Aban hi tuni kin thempu a eipanpi u Pu Satmang, Reverend Satmang, ama atouna khum kasilpi jong ta. Kipa um kasa lheh in, ama um hi henlang le tuni program hi ahina banga chalha thei lou ding ahin, ama jong akin khoh tah in dalhan. Tuni kin thempu a pan seh seh louvin, tumasang jong kaboina jouse insunga eikithopi uvin, ama chunga jong kipa thu sangtah kahin sei in, Pathen phatthei in boh tahen. Chujongle aban hi ahile Pu Heiyang, Houbung Head Deacon, KBC, New Keithelmanbi. Pu Heiyang. Aban Pu Khaimin, KBC Houbung General Secretary. Pu Khaimin. Pu Lhunsat, aban Pu Lhunsat in dingdoh peh u henlang. Ama jong 8 Village a dinga houbung lamkai khat hina chu conduct jong ahin, abom soma kan bol u ahitan. Aban Pu Khaipao. Tu chunga kong eitopi u Pu Khaipao. Bethel School neipa, lungset tah in nahung dingdoh peh u le chun kipa um inte. Jan lha a boi tah tah a, kin man, phat man tamtah in sukeh a, ama jong kong hung topi jal uvin, ama chunga kipa thu eisei uvin. Pu Hemin Kipgen, Chief of Phaibung. Chulai hi kani kalsuh kit e. Lungset tah in nei ngaidam in lang. Kalungvai in. Nang a ding ang kani kani. Lungset tah in kani kalsuh kha chu nei ngaidam ding, ngaidam kahin thum e. Amin lou ho jong, pon khat khat kasilpeh uving kati. Let Minsei, amin lou ho lah a tahpen. Let Minsei hung nang. Ban sa pui ha. Let Lunlin na. Let Gunlin. Ban sa la. Let Minlun. Kahin kalsuh jang jonga kahin heimil jong umin, hijongle Pathen min jalin neina ngaidam uvin lang, tuchung jong kasei tan. Hiche lai hi ihetsoh kei u chu hijengin frontline ahitah dungjuiya hi koima jong lunglen tah ahi, koima sun leiya na jong um ngam lou ahi, hihen hijongle, hiche khosunga kiti henlang le, eight village kiloikhom hon nila hi uhenlang mi ahina bang ni um jou hi henlang le, tunia la kivui thei lou ding ahi. Tuni in sei ding hi houlim them kei henlang, tiang khat ni henlang le, sei ding hi tampi jong um ding ahi, hihen hijongle, kei hi kipana jenga jong ahina banga houlim doh thei lou mihem kahi, tunia ding kalung jong themkhat mo jeh in. Kahin kalsuh jang jong ama jongle, jole kabepa hin, ka u te ho, ka nao te ho hin themkhat blank lai lai chu fill up nin bolpeh diu ahi ti chu kahin sei hin tin, hiche ding ding isahna chu, keima amasapen a kahung lut ahi ti chu, mipi te ho koma jong avel vel a kahin phon ahin, tunia dinga insung houlimna, kahung houlimna, seida kilom tampi, kipa thusei ding henlang, lim dinga lom henlang hijongle, ahina banga kahoulim doh lou na tampi hung um ding, hiho jouse chu Pathen min jalin nei ngaidam uvin. Kei phat chan chu tante, kakipah e. Tuni nikho a thina chungchang hijongle, kagangin eidalhah nauva, hung kalsong ho phat mantam tah eipeh u Pathen, amasapen in Pathen thangvah in um hen lang. Keima seimo jong leng, keini hi gasei dingin thusei lang hin kathem hen poi, hijongle tunin inneipa thusei chu alolhing poi tina ahipoi. Tunin kisei them hen lang hile thu tamtah sei ding aumin. Kagang hin kho le veng ho angailu in, ama in kho le veng angailu jeh chun, keinin jong kan gel hen in, mipi te ho ahe khat in he jongle atamjo hin ahet lou ding ahi. Chuphat na chu, ka u laiya, ka u Thenjang apenpi atahpen ka u Nemlam ama koma hi agasei a, henu hepan hitobang hi khat ne tia, hita chu ka u te ho toh hung kihouto uva. Amani jong, hita chu kahin thahdoh le, ka tunu Nganga, ama hin ahin buipi, ahin sasa, ahin amo kahi vang hin, lamkhat na khu langa um lai jengin jong, kei hi kavangpha in, ka u te ho, aman hon eilungset louvin, nangni ngai jong jong kihi intin tin, amaho in phat jousen dammo ho hijongle eisasa peh uvin. Ahivang mihem hina in tuni hin thilpha tampi abolna chunga uva ken kasei khel, mihem hina a chu um mai thei hin um khang le chu jouse jong ka u te ho jong amaho pi masanga amaho eingaidam hen ti jong chu ngaidam kahin thum ahin. Tunin amaho in eilungset louvin, lou la eichonna hen lang ipi hijongle, sipa bolna hijongle, eikithopi hat louvin, eive uvin keini eingaijang lheh hen. Chua kagel a le, tunin kipa thu seilou ding kanop jeh a chu kahung dingdoh hin, amaho chung cheh a Pathen in phattheiboh hen lang ti chu kahin seinom ahin. Chujongle, ka tunu Nganga hiche langa ahung kipuidoh a pat hin ama in dammona tise chu ahung lhahsam tengle ijakai um ji ahin. ama in tida ipi um le helin, kei sang hin dinmun toh dungjui chun kei kho langa ka um le, chapang school kai ho ka umpi le, langa aman in kho le veng hon ngai le ka sei dinga chu. Ama hin ajan hin, ama chunga jong kipa thu kahin sei in ahi. Chule tunia chulai dinmun hitabanga ka gangin eidalhah nauva hin ka gel in ahile, kho le veng jong mi tamtah jong um hitalou ahivangin, ka hung thahdoh nia pat in, kho le venga nu le pa te ho ahilou le u le nao te ho um sunsun hin ei ngailu uvin, keiho insung mite ho lhasam lheh uving ting, hamo lheh u jong leng adon thei diu hen lang ipi hijongle ei ngailu uvin hiti chun ei khohsah uvin, khosung mite ho chunga jong kipa thu kahin sei kit in ahi. Insung mite suboi le hila hitabanga lhang sunga u le nao ho hen khosunga um lamkai te ho, haosa te ho ahin, hitabanga hi ijakai nin honpi jiuvin jong nangho chunga kipa thu kahin sei uvin, an le tui ho eihonpi ho ahin, chate ho eihonpi ho ahin, amaho jouse thilpha eibolpi nahoi keiho insung mite in lethuhna ding kanei pouvin, Pathen in amaho jouse pan le ho jouse Pathen phattheiboh hen lang. Tuni nikho a lhang sunga ei ngailu a, ei ngailu uva insung mite ho, ei ngailu a hung ho, hung kalsong ho jouse, natahsa boh keu va jong hung lou uva, hitabanga choi neiya ngailutna neitah a hung ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei in ahi. Seithem lou tah hijongleng thu tamtah chu kakipana jal in kahin sei in. Tuin jouva kana sei ban, katunu hi kinei henlang hile thilpeh lentah jong kapeh nom in ahin, tuni nikho a dingin ama jong kipana jal in, lentah hi hijongle, ponda neo khat hijongle kasilpeh nom in, nga nga chu hung henlang langa ken pon neo khat gasilpeh in kate, keima phat chan chu tante. Pathen in damna phat pha eipeuvin, kapa hi thina bang anei ni jongle, gol le rai kei ni ahilouna ding, gamsung boina atoh louna ding ti hi kanu ahin, kanaote ho ahin, taona lah a atampen chun ahin, hiche toh kilhonin Pathen in houbung mite henga jong ana kiphong jingin, ahung lhun a pat in haosa ho le lhanga um haosa upa ho, houbung sunga, hiche 8 village sunga haosa li le nga um ho ahiuvin. Kanu le kapa hi ahom tho lou koimacha aumpon. Ahung lhun lhun a pat in amani hi thilpha bol jou ding jong ahom tapon. Chule akenga vah le le a u le nao in a gakholai leng thei jong ahihon tapon. Alhalhop nung le athi kon hon chemchem a hilang hi anjot hon ahin. Acha thei pen hon le akho amu thei pen hon, u le nao koma akholai len thei pen hon cha chun hung kipuroh thei mama le ti hi kin jong kalungin kana puna mama jingin, kapan jong hilang alha ngei dan dan chu kanu sangin kapa akhoh jo in. Kanu hin Pathen jal in ima jouse ageltuh rom ti khen hi ahe in. Kapa hin lunghel jong ahen, in mun le gamsung, inkhon sung hi, khosung vengsung hi angai mama jingin. Houin isah doh jong hi, iti dan a houin a hi kikai khom thei lou tam ti hi kapa hi alainatna le apohnat chu hiche chu hi jing jingin. Kum 19 Christmas kona hung chun nubulna koma nei umsah tan, nang jong itot jin. Nang jong numei hijongle chun mi upa khat neilou ham. Umden tuni tin lang nanu jong kopuroh tang eiti ji, itot tot ji. Kei dinmun in la hiche chu atoh lou jeh chun kin jong kanuisat ji. Kalunglai gil a kapa thusei ho hi mansah lou ding tampi achen in, amitlhi long liuvin ache in. Nanu la hung doh thei pon tin, kei ipi dia hiva ka um dem ati kit in, lhasetah in Lamka lang ajon in. Kalungthim in lou a kakon jongle, kalai ana in, kapuna in. In a ka um jongle, ahile kanaote ho la kihom khen thei le hilang hin jon thei ahilou jeh u chun. Hahsa kasa mama jingin. Ajo jo nan ama hin, kasam ding nahi ve ti leu kan sei lo phat khun. Amani henga jong hin asei pon, atute chapang ho kom bou hin ahin sei tan ahile. Atute hon, he pu, kapu hin hitin thu asei e, hiche pi hitia ibol u le. Kalungdam sa hijongle, kei thil man lang nin lhup lou poupou le anti tan. Chuphat chun kanaote ni jong, Chongneo le Thenjang jong, lunggelna anei lhonin, tehse chu itah chu ma kikoi a, vekol ding umlou a ti chu amani lunggelna hi. Amani la hilang angei lhon. Chuphat chun kanao hi lou langa kagena ahungin, gamlen tah umin he u nangni koma kholai lenga kahung ahi ati. Cha ahung umin kakom lhon a, he nu le he pa nangnin hin sin lhonin chomkhat. Ipi jongle aboina dungjui jui in kheng tutu taute, upai um hih e ti tan ahile. Kei jong, ka inneipu jong, atamjo in ju kham ji hihen lang hijongle, kei chun kamchang khat jong kakeh ngam tapon. Sei ding jong kahepon, kapa la, kapa thusei la kangainom mama, kanaote ho dinmun la hahsa mama. Kapa thusei chu la, ahitah a chu in a kol a ging jing jing ahi. Ka inneipu in, tehsen hilang ngai chu ipi dia kiumsah dan, hin po tau, hin po tau anti. Chuphat chun ahin pouvin, hilai meeting um chung chun ahin polut uvin. Thinang den ahin lhut uvin, hilai hi ajun ahin a-eh lhon toh kichopol den hung lhung lhonin. O kagel le, kho le venga um houbung mite, lhangsung mite ho, aumchang jong gal le tol a kicha tah le, meisen tah imu a. Hiva tehse teni lunggel vailhun theina dinga haosa, lui le nga kanei ho le, lhangsunga haosa ho, lhang lamkai ho chunga amasa penpen in kipa thu kahin sei ahi. Abana phat mantam tah le, nisa hoitah eipeuva, i Pathen u jong kahin thangvah kit in ahi. Hitobang phat hoitah le hinkho hoitah eipeu hi Pathen ahin, eiho kingailutna eipepau jong Pathen ahi jeh hin. Pathen phatna ho hi kagel a kahile, tuni hin kapa hi hilai mun a kivui inte ti hi. Ijan manga i on a kimet phalou ahibouve. Iti hung kipei le le, ahitah hi hung um a, a in mun le, avui khu ding jong adei laitah a kigo a. Nikhat amit in kho ha mu talou vanga chu, Semngam gari a che tou tin, Hengam hin, a gari chu jong atol doh lou lai hin, tehse teni kapo ding. Ning la ka khun ning khu ka iche diu, avui khu ding jong chu kave lou te ati, Hengam in eipouvin. Khu kalang pen ne lun in noi lang pen kei pha piuvin Meitei toh gamgi chin khu. Kahung tou kit in lhang nom a jong kakinga pauvin. Kahung tou kit uvin la in mun hin sot tah kakinga uvin. In ho hi kahe theng uvin phabep pi katou uvin nom asah lut lut in. Chesuh taute katiu le, itou tou uva phalou ham, atin. Nga nga in atunun aton in. Nanchanga nahung um ding tam. In langa toh ding tampi um atin ahile. Nei dalha tang vo atin. Chun kahung suh kit uvin hitin hinkho hung kimang mangin. Khosunga um houbung mite akiloikhom lhon lhomcha hijongle bou. Tutua lamkai le mopa hung pang ahilou le haosa. Avel avel in kanu le kapa nangailu uvin. Nasakhao uva sum nasoh ro uvin. Lhanga haosa ho ahin. Chini bongnoi aneh lhon ding. Ning chan in nathah jing jing uvin kei hi. Asepa bol ding seh seh in kaum vangin. Adu angei hon imachang kachoh pi jou poi. U le nao, nu le pa te, houbung mite hon navet nau hi. Lou le ai hihen lang adei chan hon, hagi se ho jongle kapa hi, hagi se an kichenna hi, ahung lhun a pen ahitai. Nahon navetna jing uva hi kasem a hitai, asepa kabol ahi. Nachung jouse uva kanu le kapa ngailu a lungsetna. Insung eingai jang u, u le nao, haosa ho, houbung mite jouse, kapite, kapute, ka u kanao jouse. Tuna hung jouse hi koimacha kanu le kapa ngailu lou, insung ngailu lou khatcha um talou. Avel avel a nahung uva. Tuni a thi ni kisan a hi. Sum le pai nikho tha nahin podoh kit uva hi uva hi. Limlom tah i op khom diu hi kagel le, nachung cheh uva kakipah behseh in Pathen kahin thangvah in ahi. Pathen nabonchauvin phatthei naboh hen lang. Nanei nagou le sum le pai neh thei thema navet nau nasakhao ho Pathen in dip le sen hen ti hi. Pathen a konin phatthei nachang soh kei uvin ti kahin seinom in. Aban kit na, kei hi insunga dinga achanu te lah a tahpen hijong lang. Kalim kamel jong aneo pen in, katahlel pen in, inchen jong katahlel pen in. Kanaote ho, kanu lam ho hi akham kham in mi pha hiu jongle, ajite hovin lo them them asang uvin. Adammo jongle, kanaote ni hi thingjang hi chang khat seh ahi jeh in. Acha le anao ansot ding jong hita hi um ahi jeh chun. Kanaote ho, Hechong le Helhing in jong phat simseh in doctor la puina hihen lang. Ina ngai jang jing hijongle, Helhing in jong molnom a gal sung sese in atamjon ansin hu hanin. Kei kache jongle hitichun kakitho uvin. Achainan kei kom anlhut nou thu bou hi ahin. Kei hi lhani seh bou hi kansin hon ahin. Atamjon kanao Helhing hin anboipi hon in. Adammo hon jongle kanaote ni kisei mon tin, Lalhun ante atin. Ale min seipa ma ina toulou hi jeh chun. Amani ngaijang na hin, ijakai kahung kitho tho uvin tuni hin gal jona khat chu akimu tan. Kanu lamte ho, kajite ho vin jong umna mun cheh uva na ngai u hen lang. Ngamthang ahin, Sasangpa ahin, Lenboi ahin, Haneilhingpa ahiuvin. Kakipah mama jingin. Mi hi vetna le chanu tamtah jinei ho hi aji abang chu aphatah tah, eiji sanga phatah tah jong um nai vangin. Anu le apa hin khohsahpi ding hi koi popo hi um behseh lou ahin. Kajite ho hi kagel a kahile, kanu le kapa hi anu bang bang, apau bang bang agel thei soh kei uvin. Sum le pai jong a-it pouvin. Ajun hon a-e hon bou a insunga bol deh doh a umpi ding jong la ngapcha uvin ahile. Kanu lam ho le kajite ho chunga hin kipa thu kasei chim thei pon. Nangho jong Pathen phattheina boh soh kei u hen ti hi kahin sei nom kit in. Tuni hi amaho hi tucha sagil meh dan ahiuvin. Langa khu kisalal uva kathusei jong hi ajah lou mai thei u ahi. Nu lamte chunga kakipana jong kahin sei in abana. Tuni nikho phat hoitah eipeh uva kapa guilem theina dinga hung kikhom kanu kapate ka u kanaote ho jouse avelin. Nachung cheh uva Pathen in phattheina boh hen lang. Keiho insunga kanaote ho numei li le pasal khat seh. Letminseipa hi achangseh a pasal a ana peng a. Apen lai jong hi, ei jong kineo tho nalai hin, kanao Helhing toh hin, kadei behseh hon in, kakipah behseh hon in, kakichuchu hon le, khuntung panga hin, kakison lhatu hon in. Kei hi, kaga khilha in. Hichan gei chun, Letminseipa apen lai, naosen ahi lai jong hi, kamang tabang in kahe nalai in. Atahbeh in kahin, gentheina jouse hi kei chunga hin aum dehset in. Nu le pa lengkhat um a hung kipang masapen chu tu kajinei nung kisan in jong kateh gei in jong genthei hesohna jouse hi kei chunga um dingin aum tan. Eikhel ding cha le nao kabana pang thei ding la kanei pon. Numei sikeh ho, ajinei le la, jinei vang le ham jong anei deh pouvin. Tua Pu Jamnu jong hi, phaitol langa kajinei a, gal le tol a hi. Guhthim cha, isa a, isopi ho, Khonglong ho hi, guhthim cha kakiguhdoh sah hi kit nalai, ama dinmun jong hi. Pathen henga katao chan a, ama jong adinmun akisuh theina dinga Pathen koma kataopi ding hin. Api le apu sepa abol kha in Pathen in. Apite apute jong phatthei boh jing nauve, Pathen phatthei boh nante amalam hin ko ati kakigel in kakinem in ahi. Gentheina hi kei a ding hin kap kap lang kakalih thei ahin ahivangin. O leiset sung hi, lamto kajot le nikhat le lamphei jong um teitei le hiti Pathen thusei hon. Lungmonna thu asei hoi kakimelchih in kin. Mi hetlouva kamitlhi lonna, kalunghel kapuldouna hi sim jou jai louvin aum in ahivang chun. Na katoh le kasumil jin, na katoh le miho in. In gam kilo sit ana sai ti ham ipi ham khat khu eihap jiuvin kajao ho khun. In gam kihol ana sai ti. Napa thi ni jongle gari a nahung kiposuh nante, napa thi ni le nahung kiposuh ponte eitiuvin ahi. Kachate ni athin jong jou langa eihung kipolha cheh cheh in. Chule kasopipa Hemang thi ni jong jou langa kon eihung kikou kit in kagel le kalou pon kanatoh. Kagenthei hinkho jong hi ipi ti lom lom a. Kei hi insunga thina kasopi ka u kanao kacha kaji, kanu kapa thi ni jongle lungmong tah in ahi um theilou ding kahi tamtah kagel toh chan ni le. Ka lhase mama jin ahivangin o Pathen in genthei jong hi nikhat le eikilesahna tah tah hi. Ka kinep a Pathen gam a dinga han hing ding lhasam lheh jong leng Pathen in lhagao a lungmonna eipeh jeh hi ka hin mei mei ahin. Kei din vang hin, hin le lo jong um jong ka sa ji poi. Tuin ka pa hi sei thei hi hen lang, pao thei ta hi jong le ama lim le mel a kitun hi ka lungmonpi in. Ka pa nei dalhah kit u vang ka gel le ama vang kum lhingset na che ahin Pathen ka thangvah in. Ahinla ka pa nei dalhah kit hi ka gel le kei dehset ding hin. Lungthim thong hao, kingaina ding imacha neilou hel tabang thing a phung gul a, amun sa tabang. I ga toh kha le lhulong ding tabang ka kigel behseh jing in. Hijong le Pathen in chan sunga lung-oi theina eipeh jeh a tamjo ka kilhep mong thei jeh hin Pathen ka thangvah in. Tuni hin phat vang hi asa ve hin ti pou tin ka pa hi het ding ken jong hi ka het chan a, ale lha le apu. Ipi phamet jeh a hi keiho neo lai sang het ding ken ana pu ji a. Pathen na hi, ana pengthah hi jong le Pathen na, Pathen lhachan a hi kum sot tah pi ahin toh hi. Kei thim man hung chen jouvin jong het ding ken na hi kum khat le lha le ka pa nehsen akhel a. Aman ale lha kit le ka pa apang tin hitin an pu pen. Nasa thim hi jong le ka naote ho toh. Achaina in la khat ama lha nan hin sa vinge ti hi kan deisah in. Boi hung ding doh vin lang Pathen vahchoi la khat pao lhau te. Jong mantam khopi a hon te, van khopi sung lom em chu. Chu a eiho i nom len diu, chung van tulpia i chen diu. Van gam i tun teng ule, iti kipah tah a um ta dem. Jesu i mu teng le, gal jo la sa i au le ding. Pathen in avahchoi laisah in ho le, kipa thu le seinom ho kahin seina ho chu Pathen in seikhel um le eingaidam uvin tin, keima phat chan chu tante. Keima jong aphau hi kihoupi thei meimei ahi lai chun e. Thina nanei jongle, mihem hi kum 80, kum 90 iman sung ana hi. Nangin lamkai ho koma kakiphon e ti jongle chun, mihem in kum acham phat le lungmang ahi. Chonset jong hi nakiphon lhing lou maithei. Nathi ni le i gamsung u, i lhangsung uva, u le nao houbung mi, khosunga, khosung jong ana po jap jap din. Akah le houbung jong apon. Hiche ho lah a chun nabol khel nasei khel um jongle, lhangsunga, gampi sunga ikiloikhomna ho jouse uva hi, bolkhel seikhel nanei jongle, keiman mipi ho anga, Pathen anga ngaidam kahin thumpi ding ahi tia kavailhahna ahi a chu. Hiche a chu, hiche seidoh ang ta. Katohmun a, katohmun hijongle, kahin seinom, kahin sei ahibouve, u le nao, heng le kom, lhanga lhang haosa, houbung lamkai, lhangsung u, i gamsunga, khosung vengsunga, houbung sunga ikiloikhomna uva, aseikhel abolkhel, ama dinga amah thei, nangho dinga namah thei u aboldoh aseidoh um jongle, tunin ama hi ikisan diu ahitai. Pathen ko angsunga lhun ding ahi, ajot ding ahitah jeh in, Pathen angsunga jotna hi, mi jousen ngaidam sohkei u hite tia ngaidam kahin thumpi ahi. Ngaidam lou um kha le ngaidam teitei in tia ngaidam kahin thumpi ahi. Kathusei theilou toh, hichan chu hitante, kaseikhel um jongle neingaidam tauvin. Kapa um sunga kahoulimna, nungle kisih jong lang kaseina ding phat um talou ding ahijeh chun, phat ho asoh neh nati louvin, kapa lungdamsa chunga hin kei jong kakipana hi henlang, kalainatna hi henlang ipi jongle chomcha hin sei dingin kahung dingin, phat hoitah eipeu Pathen amasapen in thangvahna kahin pe in ahi e. Thudang ho chu ka u in jong ahin seita, kanaopan jong ahin seitan, sei ding tahsa lam thu kiloikhomna kimanchahna ho chu ahitapon, kapa hi, tilai dinmuna, tuni in lhang i gamsunga, nute pate ho, u le naote hon, ahinkho man ho hi ihet sohkei diu ahin. Keiho kahung khan, kahung neo lai ti dingin, hinkho thah thu hi i gamsunga ana lut in. Hiche hin kapa hin, keiho chu la kachennau Thanglong houbung a chun hinkho thah thu ho hi kana ding uvin, chuteng le kanu le ka u ho, kanaote ho hin houbung in ajop chu kana jop uvin, kana ju uvin, hijongle kapa hin dei jong chu deimo ponte hijongle, Ipi ti sei ding ham, khosunga jong chu ama kiloipi thei. Lhagao lam hinkhoa pha ajuina dinga jong chu atilse le apuise jong chu ana um khat hintin. Pathen thu lama hin keihon kapom u le kadei houva hin ama hi ana lunglut thei poi. Insung hi kei le ka u ho, ka naote ho kahung khanlhit masang uva panin lhagao hinkho hin ka insung hi ana nom ji poi. Hiche lai chun kei deh deh hi ka u le ka naote ho lah a hin, ipi iti sei ding ham, ka lung hi akha ti ding ham ahilou le, mi umchan chu ka otchat dehset ham chu khat hintin. Ka pa jeh hin houin ka jou jou le atamjo hin ama hin, Pathen thu lama kadei bang uva kakiman ding ho chu, eina jah nom ji hi nai le atamjo hi kei hi chapang jong kana hi nalai jeh chun mi insung nom ho chu ka otchat ahile. Ka pa jong hi, hepa, ka pa hi thetdoh tan. Pathen thu a keiho hi kadei bang uvin kahin um thei pouve kana tin. Pathen henga hi chapang lungchang a chu mi insung nom ho chu ka, athi dinga kana tao. Ka kigel a hile, Pathen in ka taona sang henlang le. Nao chaga kahi diu, tuchan a hi ka pa um talou ding, sol lai pa a ka pa na thi tan. Pathen in ka taona chu asang poi, nao chaga kahi diu ana bou jang na in. Tuni chan a na damsah a, chuteng le. Khulanga Lamka langa hung chun ningkum lai in ken ka gel in hile. Pathen thu a hin ka pa hi ana nah tah ho hi ka gel le. Pathen mite ho khat khat hin kei ei he ho hin ei ngailu in. Hiche phat hin ka in uva hin khulai leng hung jiuvin. Pathen mite ho hin, insung dinmun le lhagao hinkho hi eina dong jiuvin ahile kin jong. Ka hina kham le ka juina kham chu lamkai te ho masang, Pathen mite ho masang hin lhagao hinkho ka che dan ho chu ka sei jin ahile. Tuti vailung hin ka pa jong atha hung lhon tan. Hilanga hin Pathen thu chun ipi ham neh le chah hon jong atheng tan hijongle. Ahinkho man a hin, pengthahna hinkho, Pathen thu na dem lai ho chu ka gel le ka lungna hi achim thei pon ahile. Kei jong khatvei hi Pathen thu ka seipeh ahile aman jong ka pengthah ta chu ti ho hi asei in. Hijongle ningkum, kum 2024 April chun tahsa hi damlouna hatah ahin nei tan. Ipi ham Salbung a Chancel Hospital a hin, ni li hi kei le hi achong teng le achapa le amounu toh ka boipi uvin. Hiche lai chun thi dinga ka ngaito le ka pa hi damun jon da ka ngaito ka kapipi jeng ahi. Hiche phat chun kin jong lamkai ho ka het kham kham ho hi ka kou jin phone ka bol jin alam hon hung vil jiuvin. Ka pa hinkho hi ti ti hi ti hi ka sei ahile. Nikhat hi Pathen mite hon hung vil uvin. Aman jong til laiya Pathen toh kikah a hinkho a, aji acha chunga lungkhatna nei ho le bolkhel anei ho jong chu lamkai ho koma kiphondoh anei jin na. Chuteng le, kanu koma jong hin hoi khu nei. Pathen thu jal a chate toh hinkho in man khom sunga, kin jong ka lunghan ji jeh a kana hetthem lou jeh a nangho ka engbol ho jong tuni hin nei ngaidam ta ong atin kei le he jong toh ka tou khom nauve. Ka kipah behseh jing, hiche seh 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 jong chu ka kipah in ka kap in ahi tai kei. Abana hin, nikhat hi taona ka nei nei uvin ahile. Achapa le amounu hi la atamjon in a um behseh ji hon, sun le hi achong toh hin. Kanu le kapa hi lunghel hon tin kati ji hon in. Aneh thei adon thei hon ding jong hi ka choi ji. Hin thu a hin ka ga houlim ji hon, ka ga taopi ji hon ahi. Nikhat hi ken jong he pa. Lhagao hinkho a na lung mong mong nam. Pathen na nei hinam ti ho hi ka sei le. Ka neina chu o boi. Pathen koma jong ka chonset ho ka puna. Taona ka nei a lamkai ten jong ei taopi a ngaidamna ka chan ta chu me atin. Ka tahsan thei lou ahi kei chun. He pa, kikhol tang, kikhol tang nikhat le hin thina nei lhun dan ni le. Pathen kom chun alhun dinam tin ka sei le. Nei tahsan lou le, ipi ham kei jong Bible chu nei pe uvin lang hin sim tah tang o ati. Bible hi ala in taona anei jin. Bible hi kikhoh ta ding e, ipi pi jong le, ka chaten jong, lhagao hinkho a hin, ka pengthah tai kati jong le nei tahsan pouvin, ken la lungmonna chu ka nei nan. atin nikhat hi Bible hi taona kanei uvin asimin ahile, aman la hu hong chu aha mu thei tapon. Ahivangin Bible asimna a chun Sam 103 chang 3 chang 4 chang 5 hi asimin. Bible chun, Sam 103 chang 3 chang 4 chang 5 chun, na themmona chengse ngaidam a, na natna boncha damsah pa. Lhan khoa kona na hinkho lhatdam a, lungset longlou le hepina lallukhuh banga na huhbeh. Na hin lai sunga an pha pha na vah va jinga, khangdong a na koi a, muvanlai banga buh khat a na koi pa chu ti hi. Aman jong ahin kisim doh in. Bible in jong ngaidamna o a eiho ti me ka nao. Keima ka min in ho mu thei hi henlang, ka na in ho ja thei hi jongle, Pathen in eingaidamna ka lungmonna bang bang ka kisim doh e atin. Hichan gei chu Pathen a kon aman jong lungmonna nei jin ahile tuni hin, ka nu le ka pa te ho hi henlang, ka loi ka gol te, ka pi ka pu te ho hi jongle, Pathen in hichan gei hin ka pa hi damsotna na pe doh hi henlang hile, Pathen thu a dam lai in na thi le tonsot ga mu ton te ahi. Kum 90 val gei a Pathen in damna hinkho apeh a, aman jong Pathen a kona ngaidamna akimu ho hi ka gel le tuni hin, ka pi ka pu te ho, ka nu ka pa, ka u ka nao, ka loi ka gol te ho jousen jong Pathen in ka pa ngaidamna le houpina achan ho hi, Pathen jal a ibonchauva tuni a ngailu le akhohsah a hung kikhom ho jousen eihet diu va chu Pathen mina kahin phondoh ahi e. Hichan a lhagao hinkho ahung hin hin, niseh le amin in ho mu tapon ka ga che jin. Hepa, Bible chu sim kit tate kati jeh le koi kin ka min a ka mu thei lou jeh in, nei hin in lang ka baihat ding kati jeh atin. Bible hi mun ni lang hi baihat nin, asim sim jin ka um lou kah jong amu phun phun jin kei hin, ka pa hin ipi asei e to katin, Hepo, na mu na phunsah chu ipi nasei ham kati jeh le a-o aging ji poi. Bible chang chu nei hil ho chu hinam kati a ka sim. Hinam o, hin sim kit ta ding ati jeh. Hichan gei hin Pathen a aman jong akham kham in kipana hinkho chu ana nei nai ti hi tuni a, ahung kikhom ho jouse anga hi, ka pa Pathen in ma ahin pui dan le, til lai in lungtah tah in Pathen thu ana dem hen lang, aji achate ho chunga jong Pathen thu ahina ding vang in atilkhou hi jongle, athi ding kon athalhah sam nunga Pathen in alungsetna ho, ahoulimpina ho hi tuni a keima in jong ka phondoh lou va ahile, nu le o chini chun ka pa dinmun ho hi, angailu ho jouse masang le Pathen pa masang hin seidoh ta lang o kati kha le, hiche a chun kahin sei hin tin, hiche a chun ken jong nikhat hi Christmas masang chun nikhat hi aumnau ni vang phai a kachen. Hepa, ti lai a chu ken na insung a hin, Pathen thu a insung lom a in um lou jeh le, na thina dinga hung kana tao ji chu me katin. Hepa, tuni in nei ngaidam ta o katin le, anu te ama chun thupi tah a eigel ti lou hin tin. O pa, nei ngaidam ta o katin le, henge, henge ati. Hiti chu eidonbut in ti jong tuni hin adam sung chatmo te jongle asiba kabol sung din kasei jin, Hepo, nachate chunga hi nalungkim louna um em? Kachung uva nalhasetna, nalunghanna um am? Seiyin kati jin ahile, Boi, ipi dinga nangho chunga hi kalhaset ding ham? Min chanu nei cheh jongle tuni a chanu chang kanei a, kahung lhahsam nunga khul gam a na umnauva jong gal le tol hat jong kija dinga thil phatah nakom u kan bel a, nanaote nin eisasa lal ni jongle numei changin hitia gal kanga neihung vil uva, kaduchat ding, kangaichat ding neihung peh uva, sun le neihung sil lhon a, neihung taopi lhon a, neitopi lhon ho hi kathi ni le hung kap ta hih beh tang vo, na u jong nanaote ho jong nakap talou diu, kadam sunga kachunga hin nabol thei chan nabol u ahitai ti. Hepa, kap chu hung kap navinge, ahivangin Pathen thua kalungmo tan, kalung nachim in jong kajen nave, hijongle tuni a hi nathi ni vang le kakap diu ahivanga, nathi ni le kakipah diu ahitai ti hi kasei in ahile ama jong akipah in. Tuni in chomcha khat jong hung kinon tin, kasei nom tamtah um jongle kapa toh kakikah u kahinkho uva kaumdan ho chu chomcha kahin sei hin tin, Pathen thu toh kikal le mihem a dinga jong ahoilou phalou kasei kha le Pakai min in kingaidam u hitin. Ka insung thu chomcha kahin seina ho, isei kha ho Pathen in iboncha din phatthei boh hen lang, chan chun chai tang kate. Amasapen in, Nikho pha eipeh uva Pathen kahin thangvah in ahi. Chuteng le, Pakai a jana chang Pu Reverend ahin, tunia kikhom haosa upa ho ahin, nu le pa, u le nao ho jouse, ka ngailut nau le ka janau kahin phong in ahi. Kei hi, tunia thipa ka palen ahin. Ka umna mun chule Sadar Hills chi ahiuvin, Kangpokpi lang side a um kahin, Phalbung Lhangjol kiti langa um kahin. Jani kho a thu kajah u chun, lou kon jong ka um tauvin. Ahinla, tho le helou chun kahung kisuto uvin, nana in mi phabep kani kahung uvin. Ken kagel a chule, tunia hi, kakivailhung jongle, u le nao jong um pontin, lhangsung mi koima jong hichan a hi, pan ilah ding jong kana gel pon, kangaito le. Kipa um kasa lheh jengin, kipa thu chomcha hin seinge kati bou e. Chuteng le hoi kasah khat chu ipi ham tile, tunia, hilai lhangsung hin, khosung hin, haosa upa ho kithup tah a pan alah uva aum u hi kaban a le pha kasa lheh jengin, kakipapi lheh jengin, haosa ho, party ho chunga kipa thu kahin sei in ahi. Chuteng le, kapa hi, kapa te lah a kei hi aneopen cha kahin. Pasal sagi lah hin kahin ban a le, hilai a kapa hi thu le la jong themkhat kineppi um don ahi. Lhagao lama jong ama hi pate lah a, Pakai lhachan a hin tong jing. Chuteng le, Pathen thu lama hung kimang jing mipa khat, pate lah a dinga, kapate lah hin, ama hi hung hi in. Muntin gamtin a akiumin, akingailu lheh jengin, akihomtho lheh jengin, imacha akibol jou lou vangin, tunin jong dei bangin akikasikim jou pon achate ho jong kangaito le, kamo kasa lheh jengin tuhin, ama penpi lah a pasal khat bou um tan, ama jong hi, jani kho chun kakihou uva le, adammo veiseh, lungmong tah a kikhen louvin aume ti thu kijeh kit in. Igel a le nommo lheh jengin, hijongle chu Pathen program hitan tin. Tunia lhanglam mol a, u le nao teu nachan geiya, kapa nangailutna ho le, nakhohsahna ho kamun, ken jong kipa thu kahin sei in. Chuteng le, insunga, abol dinga lom, atoh dinga lom kiti jongle, numei chang a jinei doh ho, ka u te ho, ka nao te ho, hepa nabolna ho le, chan geiya nasasahna ho hi, kihel jeh a le, kipa um kasa lheh jengin, kalung among ji lheh in. Langkhat a ka upa achangin peng jongle, kingaisetna tamtah nei nang hijongle, nangho jal a hi ama jong lunglhitna jong tamtah um intin, akipana jong tamtah um intin ti katahsan in. Tunin chun jong, acha anao, insung mi kihi jongle, langkhat a ka upa u kithopi jong kaum pouvin, ahina bangin jong sum le pai hon nang kijenna ding hijongle, ima chu kabol jou pouvin ahi. Hijongle ka un jong lungmong nasah lou ding, ti chu kahin tin ahin tin. Tunin sei ding tamtah um jongle, hichan chu hin sei inge kating, phat jong hi hung kinoh thim tale kilom in. Pa lung chunga houlimna jong, achaina jong hung hin tin. Ama chunga ima kasei kha talou ding ahi jeh a chu, ima seidoh hijongle, ahung kalsong pate ho, haosa ho, chuteng le lhangsunga u le nao, hung kalsong ho chunga Pathen in abonchauvin phatthei naboh hen. Kakipah e ti chu chomcha kahin phondoh ahi. Pai ban cha lou tin. Houbung ho le CPF ho phat akitin hiche. Houbung ho in phat alah chai le CPF ho phat akilah pai diu ahi. Chu ka tepna nom in tin, tun houbung ho phat ko tau hite. Thina le lungjinna nikho hijongle, Pathen in nikho pha le phat pha eipeh uva, tabang Pakai kin loupi tah ho boltheina phat eipeh uva Pa Pathen thangvahna kahin pen. Tunin houbung miten bolthei kinei tapoi. Ajeh chu boncha asoh kei gal le tol jeh in houbung kiloikhomna jong hina bang um thei tapon. Alou thei louvin haosa hon Eight Village houbung tin ahung kibol khomin, chuchun aum kham kham khat le ni hung kiloi khomin, hiche mopohna hi akai hung kibol ahitan. Tuni a mun KBC houbung hi gal chu nam lou hen lang le, tuni a hi ipu ipau hi loupi tah a, hiche ram khat a hi houbung min sem ding le bol ding thil tamtah min tuni kibol thei tapon. Hiche kioimo lou diu, igal jeh u tia hi ikilhep diuvin masapen insung mite kahin tem uvin. Chule houbung a dinga jong Pa Ngamhoulet kiti hi athusim a jao imu uvin. Houbung hin tungdoh le houbung a dinga pan hin hahlah loi chu amaho ahiuvin. Amaho jal a tun chan a hitia houbung ijakai hung kisem le hung kitungdoh ahin, kho le veng a dinga jong, haosa lang a dinga hung pan hinla, hitobang mi chu ana hin. Ahin ho banga hi tunia houbung in vailhahna ahilou le akin ho thupi tah a kibol thei louna jung hin, kei houbung het ken khat nan um mo kasahna, kiphatlam thu kahin phon hen lang. Chule pau thusim, ama hinkho thusim le lou a le Pathen toh kikah thusim ho jouse houbung in phon ding le sei ding chu insung mite chate hon jong abonchan sei tauvin, lungmon um lheh jengin, hitobang lunglhaisel le kipah tah a, hangsan tah a Pathen lhacha khat in lhah theina, lhahdoh thei ding mipa, hitobang thina hin toh kiti hi thi lungmonna itiu chu ahin. Tuna houbung miten ipu ipau a dinga imacha kibol thei tapoi. Jongle mipite ho jouse le Eight Village houbung ho lamkaina alhangmi hon nung vilnau le nung boipin ho jouse jal a hi tuni hi kin loupi tah a ichai thei ding jeh uvin, nangho jouse a le Pathen kathangvah na chung kipa thu kahin seiyin. Houbung miten bol thei imacha kinei pon, bol thei sunsun u tunin houbung minin kithopina sum themkhat kahin pe nom chu hi, insung mite khat hung lauvin lang, ahilou le bepa hijongle insung mi khat hung lauvin lang chu hi, houbung miten kabol thei sunsun u hintin. Bolkhel, seikhel lou a le houbung a dinga thil le lo ijakai avat apa, lolhin le nama jongle oi, ikioimo lou diu, igal jeh uva chan hi kichang ahin, hichan hi kilhung ahi, tia hi ikilungmon a ikingaidam diuvin Pakai min kahin temun, kei phat chan tante kipah e. Chini jongle nikho pha eipeh u. Chini hijongle kivui theina umnau phat pha eipeh u Pa Pathen masapen pen thangvahna kahin pe masapen in ahi. Eiho area kiloikhomna, CPF ta kiloikhomna, taokhomna alha alha in kibol ding pa chu ningkum a pa hung ti, hung i ding hitan tin, hiche kiloikhomna chu hung kichepi in, hiche masanga ana che uva chu ana che hita jongle, hiche kiloikhomna kinei jou a kipat hin, lhang sunga hi seithei lou, michin khojin tuni le hin, eiho CPF kiloikhomna uva hin, pon tom khat chu ana bol diu te ti hin kibol in, hichun tunia ipau ipu jong hi, ama jong akum lama jong, ama ding kibahpi behseh, tutu dinmun a umlou ding tan, ama hinkho jong hung bei tan, hichun hitoh kilhon chun CPF kiloikhom hon jong, eihon jong lunghem chule insung mite lunghemna ho kingailut vetsahna in, pon khat ana khu te ti chu kigong kit in, hichun tunia hi CPF a member ho jouse hung uvin tin, chang he ti pa chu, keiho in pon khum khat hin nei uving kating, chuche chu kichai jou teng le, keiman jong chomcha houna kahin nei nom e ti chu phat hi kon dau kom ang, kei kom ang kahin kithum in tin. Tuin seima bang uvin, ipau, ipu, insung mite ho jouse lungmon lamun, chule na ding le, chule lainatpi nau, itna ho, khomthon jal a, area kiloikhomna, na pon sepina chu, langa Assistant Secretary pa Jang hung in tin, member ho si hung in tin, chule advisor pa jong hung in tin, hilanga hin, pon chu hin kho te. Member ho sese hung bo. Sa nang do. Langa pen in. Hin kap do ti chu jo tang le. Ti langa hung. Ti langa. La lang lang lang. Village houbung fellowship lamkai pa um hijongle, keiho 8 Village Fellowship hon jong pumpon kabol nom uvin, hijeh chun houbung treasurer nu hung in tin, secretary pa. 8 Village houbung fellowship phat chu hichan chu tante. Amasapen in phat eipeuva Pathen thangvah in umhen lang. Anina in tuni khosung, alou insung mitsin lunghemna nikho ahin, lhangsung mipite hijatpi hin ilhah u hi lungmon aum lheh jingin, lhamon aum lheh jingin, adeh in tunin ken kahin seinom pen chu ahile, tunia ipau ipu uvin eidalhau, ama hin lhang hi ngailutna sangtah in anei. Khangdongte atamjo hin ilhang u le ikho ho idalha tauvin. Aman tehse ahivangin thina dinga kho kanei, chule thina dinga gam kanei, tia ahin le jot hi akingaisang lheh jingin, tunin jong khangdong tamtah achedoh ahung kijong itam diu ahin. Lhang hin khangdong, nupi khangdong halang, nungah gollhang hijongle, hiche lhang sunga eiumpi uva eilhamon diu hi lhanga tua um hon akingaicha lheh jing nalai ti hi neisuhmilpeh lou diu kanom in ahi. Tuni in aman lhang le gam khosung angailut dan hi, aum ding haosa ho jousen jong thanopna, ahilouleh kitilkhouna sangtah eipeuvin, ama hin athi den dinga kahung ahi, ati a le. Hijeh chun lungdei bang jong aga kivei u pon, hijongle tuni hin lhanga haosa hon, chule lamkai hon, ama eidalhahna chungchang uva hi aumte, sopi u le nao, insung mite, lhithehna a hi tuni chu anchang bag ni toh, chini bong noi toh kahin joi u ahi. Insung mite le houbung mite kap kap tahiuvin, lungmong tah a Pathen in lungmonsahna eipeh diu ahi. Amasa i um diu, chule abana che ding, hita chu kilha dinga hi Pathen in eigon u ahi ti chu, lhangsung haosa ho le lamkai hon lungmon theina dinga Pathen henga jong taona toh tua ama hi lhahna neinom hi kanei jiuvin, tun lhangsunga lamkai ho le haosa ho jouse ga ding u tin ikhut jin uvin, ama lhahna khat ga nei leu hen ti chu kaga dei ahin, lhangsung lamkai ho le haosa ho hung jouse ga ding u tin ikhut jin lam uvin, lhahna ga nei leu hen kadei e, ga ding soh kei u ti, haosa hung jouse le lhangsung lamkai ho ikhut jin lam ga lha u ti, kipa mi tou tau ti. Hichun tunia keihon jong lhangsung haosa upa ho jousen jong kalunghempi uvin, kahom tho uve tia chu, lhamonna dinga kahin bol ho chu themcha jongle insung mite, khosung miten lhamonna neilahpeh diu ti chu kahin sei in tin, kasei khelna kingaithem in, kei seina chan chu tante. Tunia bepa phat a ken kahin sei ding hi. Koiham khat toh le scenery jao lou a kahin sei ding. Bong than thuna kahin sei ding ahitan. Nahet thempeh un lang. Tunia kipa thilpeh a kahin phon nom chu ahile. Tunia jouvin unit chairman pan ahin sei dan. Unit 3 ho, lamkai ho chun. Chang chang bag ni toh, chini bong noi ahin tu hin. Amaho chunga kipa thu kahin sei e. Chuche kit le abana chu 33 Assam Rifle hon. Chini bong noi tamtah ahin tu un amaho chunga jong. Kipa thu isei uvin Pathen in amaho jong phatthei boh tahen. Chule adang reception a kijih ho chu, kikhat lou lai hi jeh chun asei ji aum jeh pon. Hiche ho chu hin sei da tang kating. Ipi hen lang hijongle, tunia in neiten, kakigot dan u le, mipi hung hi, ilhom mong mong uvin hijongle, in neiten jong, akihethem in, ipi jeh ham itile, gal le tol ahi jeh chu, atila, mipu mipa khat athi ni le chun, tunia kikhom jat thum chang jat li chang li khop doh ji jeh uva chu, tuna hi kihoi in, mi idinsah diu hitante, tuna lahna ding um talou ta hi, tuna hi chang kakoi u le, tuna idim tapouvin. Ipi hen lang hijongle, isei bang uva chu, gal le tol jeh a chu, hitia chu lhasam tah le, geuchau tah a kikhop u ahin. Kahin hon u, kami hon u jong hi, keiho gel a hi, thingpon te tavohcha khat cho be ding ham katiu le. Tua hi ineh lal kit ding dan u ahi. Ipi hijongle, hitia chu, an neh tui don ho jong hi, mi tamtah chu, thi ni man ni le hin, an kaneh nom poi, ahilou le kiphat lam um e tia, guhthim a jam a um jin. Hiche hi a chu kei kahung dindoh lona pen chu thilto ho chunga kipa thuseina, aban kitna chu, thivui ichai phat u le, koima in langa, akimoh le, an ne lou, tui don lou a, che um lou a, thivui ichai tau le, bonchauva, an kong kibol ho hi, nei nehpi soh kei diu ahi ti hi kahung dindoh lona thupi pen a, kahin sei hin tin kasei khel lam le, Pakai min in kingaidam u tin kei seina chan chu tante, kakipah e. Amasan, hitabang phat pha eipeh uva Pa Pathen thangvah in umhen. Tunin, ngailutna neiya hung kalson, Pakai a kona jachang houbung lamkai ho nahiuvin. Abana tahsa lama lolhinna neiya jachang haosa ho nahiuvin. Haosapi, haosapu nahiuvin. Abana tunin, khanglai langa, KSO langa, ahilouleh KK langa, ahilouleh nute langa, mun chom mun chom a, lam gamla hihen lang, lam lai a hihen lang, gari a hung uvin lang, keng a hung uvin lang, hijongle phat man tamtah nan sulut uva, hitabang a nan kalson jeh uvin nachung uva kipa thu kasei ahi. Tunin adeh in, pao jal a, chua hi, maicham hung kikoi hi, koi tabang pao ngailutna a, abol nom jousen, teitei vang ahipon, decision a kikoi tah jeh in, hichea hi ipao jal a, koi tabang a gelkhoh number hijongle, hiche ama dinga nan tel maicham jong nan kikoi thei u ahin. Tunin kachan dia lom hilou jongle, tuna hi area KBC pastor pa, area pastor pa, hiche abol ding lom ahin, ja, handicap pa nan seitan, hiche laiya 8 village kiloikhomna, houin a, lamkai ho ahiuvin, chukit le, hiche lai local pastor pa hin, amahon kipeson chu, tunin, hiche laiya, kei inpi tah jeh uvin, inpi ho jouse chunga jong, kipa thu kasei in, chukit jongle, kan bol khel jongle, ngaidam kan thum in, Pathen henga keiman, hiche dingin, Bible chang khat, Bible chang khat kan sim nom ahin. Bible chang khat sim kate. Rom bung 6 chang 5. Ajeh chu ama thi lim banga ithi uva, ama toh kijopmatna ihiu le, athokit lim banga eiho jong ithokit diu ahi. Tunia Pathen in asei chu, ama hi thokit lim banga thokit ding ti, ati ahile, thokit ding lim banga thokit ding kiti chu, athi ahipon, ahimu ahi. Hijeh chun Bible a kisei chu ahile, Lazar chun athokit ding thu asei a, Pakai in athodoh ahi. Ahivang Job a chu ivet ahile, mithi hi amaho hi thokit mong ding hinam? Mithi hi iti le thokit thei ding ham? Mithi ho hi iti tho ding ham? Tho thei ponte, ti ana sei ahi Job Bible a. Old Testament a chu sim ahile. Ahivang John a chun ivet ahile, Lazar athi chun Pakai in, Vo imu, na imuna kon nangma tho tan, nangma athi nahipoi, a imu nahi, atin. Hichun thoudoh tan ahi. Tunin jong ipau hi ingailut bang uva, aman jong Pathen a kona kalhun nina pat chun huhhingna nei chungchang thu ho kadong uvin, chukit le Pathen a akipe hang thu ho kadong uvin, chong chu kakihoupi man uvin. Aman jong cho cho seiyin ahile, tunin jong kilepi um tah ahin, ama jong nikho khat le thokit ni le ama jong hi hung thokit ding. Athi ho chu leivui lah a kon hung thou intin, Pakai toh dapchal ni le kilhonkhom diu ahi. Ahing lai chang ho vang chu, ihing chang uva hitia hi, Pathen loupina eiho itho diu ahi, hitia chu ilen tou diu ahi, tin ahi. Tunin jong Pathen in aphat atip toh lhona, tuni ama nikho, kum 95 chan a ahung hing na hi ivet ahile, kum 100 lhingkon cha jong ahitan. Hijongle tunin Pathen in hichan geiya hi, ama natoh ding, ama ning anse ahin. Tun, Rom bung 6 chang 5 chu, ajeh chu ama thi lim banga ithi u ahi ti isimdoh nau toh kilhonin tun, First Corinth bung 15 chang 47 ana sim kit u hite. Van bou aumin, leiset bou jong aume. Ahivangin tipum loupina chun achom ahi, leiset van bou loupina chom ahi, ti ahi. Tipum loupina chom ahi, van bou loupina chom ahi. Ajeh chu tipum loupina chu ipi ham itile, tahsa amelhai, amelhai lou aumin, akengvai aumin, akengvai lou aumin, amitcho aumin, amitha aumin, akhottong aumin, akhottong lou aumin. Tahsa melhaina hi aum vangin chikim lou tina ahi. Tunin nangma nakisetna tahtah aumin, nakiset louna aumin ahi. Ahivangin van bou vang chu leiset a tabang talou ding, van bou a mi akhel teng le, tunia hi amitcho jong um tapon tin, elvai jong um tapon tin, akhottong jong um tapon tin, akhotbong jong um tapon tin, mitcho jong um tapon tin, cha mi jouse hi chamkimna, hiche van bou chamkimna chom ahin, leiset bou chamkimna chom ahi ati banga chu. Tuna hi eiho jong vana ilhun teng ule, chamkimna bulhingset a chamkim diu ahitai ti chu isei nau hintin. Tunin jong nang koma jong nikho khat le, hiche phat hi ahung lhung ding ahin, ahung lhun ni le nang jong hi, kigottohsa nam nam, thi lungmonna nanei nam? Ahiloule, tuhin kei thi leng, tonsot dangmun kajot ding ahi nati dem, tuhin thi leng, vangam kajot ding ahi nati dem, thi lungmonna nanei nam, tunin nangma kigel in, ti isei nom ahi. Tun Pathen in, ipi jongle, Pakai Jesu chun John bung 11 chang 25 chu, Jesu in aseiyin, keima hi lampi le thutah chule hinna chu kahi. Keia che jouse chu koimacha che khel lou ding, mi jouse huhhinga um ding ahi ati. Tunin Pakai Jesun, keima hi thokitna le chule hinna, lampi le thutah chu kahi ati ahi. Tunin, MLA vel pha jong, in chen pha jongle, lou chen pha jongle, avel khel lam ding ahi, asuhkhel lam ding ahi. Chukit jongle, haosapi, haosapu kinem jong chu, akinemna phat in um jongle, abolpi tamtah um nante, hijongle, alolhinna vat ding ahi. Hijongle, Pakai Jesu bel ho vang chu, iti jongle, kisihna um talou ding ahi, ti Pakai Jesun asei ahi. Second Corinth bung 5 chang 1 apat 15 chu chang 5 chu isim mai le. Hiche pon in hi kiphel a jongle, khut a sah lou keiman van gam in nom chu kanei e, ati. Tunin ipa uvin, khut a sah lou van in nom hi ana jot ahitan. Tunin hiche van in nom jonpa hi Pathen in ama dinga a insung mi toh akikhen ni tuni hijongle, van gam nikho teng le amaho chu kimu kit ding ahiuve. Hijongle, hiche akimu kit niu chu, nang chu, abang chu, tonsot dangmun a pat in, vangam lama kimu tin, abang chu vangam sunga kimuto tin, abang chu lhan muna kimuto ding ahi. Hiche kimutona mun ni um ding na ahi. Khat hi asai, asai, anai, anai tina mun chu ahi. Khat hi chu akot window khat jong vetchip jou lou. Hijeh chun tunin, hiche hoilai muna chu na inkoa na kimuto diu ham? Tunin Pakai Jesun, keima lampi le thutah chu le hinna chu kahi. Hijeh chun anom e, a window kot khat sese kum 12 kiven ding muna chun kimuto dingin Pakai minin kigo cheh ute ti ikitep nau ahi. Psalm number 23 chang 6 na chun, kei tonsot jenga Pakai hingjing insunga chu kachen jing ding ahi, tin David in ahin ahi. Keima hi tonsot, tonsot a um jing Pakai in a chu keima hi kachen ding ahi, tin David jong ahin sei ahi. Tunin tonsot, tonsot a cheng jing ding insunga chu um ding ahi. Hijeh chun tunin Pathen henga ipi hijongle, keiman chu jouse lhandohna khat in ning katin, taona in mang katin. Hiche taona kahin man joule, la lamkai lang hon la khat sa utin. La khat isah sung u chun, hichea chun kong u hon, hiche in khu vel lang, hin jo phat le, hichea chun phei, pu phei kilou tin. Hichea chu ikoi doh pon ule, hichea chun thusam khat nei kilou te. Tun ipi jongle, keiman Pathen henga chu jouse lhandohna ning kate. Nalungthim a kingim lang keiman taona mang kate. Van le leiset in sem, twikhanglen in sem, nisa le tha a sin sem, tuna keu jong eisem u. Van Pathen. Tuni kimkhat dingin Pakai, mun chom choma akibui theilou. Pakai min akai a, atahsa jong kimu theilou tamtah um jongle tunin kapa jong bui thei dinga kamu jeh uvin namin kathangvah e. Pakai, gal le tol a, hinkho bei a, a insung miten jong, Pakai, gal sunga chu along gal a thei talou a, along mol lhana, along kiholmo tamtah um jongle tunin, keiman vang hiche muna kam, va kakimuto thei jeh uvin namin kathangvah e. Pakai, chukit jongle, tui na lhai a, tui na hinkho la a, ahinkho kimu talou. Ahol, ahol vang ma, tui in la, atahsa lhai a kimu talou. Hinkho tamtah um jongle, tunin hitabanga hinkho phat phat neipeh jeh uvin namin kathangvah e. Tunin jong Pakai hiche, ka insung uva thina hi, ahung a lut tan, keiman thina ti jongle, nangman eimu ahi natin. Hijeh chun, hiche eimu pa hi Pakai nangman, thokit nikho le, nan thodoh ding ahi chun, kakipah uvin, kakinem uvin namin kathangvah uve. Hijeh chun tunin, tunia ama bila hung kon jouse hi Pakai, nangman hamsetna toh lhonpi louvin, hamphatna toh lhonpi dingin kathum nahi. Ka program u hi Pakai, apala pasa chai chai a nangman neilhonpi uva. Tunin jong hiche kin kan bol ding uva hi, nangma mi lungset, nangma mi khotona in umpi cheh in lang. Pakai, he Pa, a insung mi in dalha a, alou ma in dalha a, kin khotah nei a, hilai muna hung jouse, Pakai akile teng jongle, nangma lhagao in umpi cheh dingin kathum e. Pakai kathemmo nau jouse ngaidam in lang, kalel le nang ngaidam in lang. Ka program nangma lungsetna mapuipi in la ding Pakai Jesu min kathum nahi. Amen. Tuni ipi jongle, la khat chu ibonchauvin Pathen jana, insung mite ngailutna la khat chu sao tin, isah kah sung chun, hiche kong to ding hon hin sem be uvin lang, pheipu lou te, la sa jou le, pheipu kilou tin, kulanga phat nei lou ti kasei nom e. Tunin nangman nachen dinga chen lang, naumna dinga um in lang. Tunin hichea pat a nache lou hi, ama hin suse thei, hin suve thei, ama lim le mel pua, Satan thilha natong ding nam jongle, tunia tong to lou dingin, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen min, Reverend Satkhumang keiman phondohna kanei tan ahi. Hichea asuse ding, akhoise ding jouse, Pa Pathen in achunga amo chu themmona pe hen. Pathen loupina dingin keiman taona khat mang kate. Pakai, tunin kapau hi kakoidoh diu ahitan, nangma lhagao in insung in vil in lang, ama hin umpi in lang, na anga maicham an koi jouse hi Pakai, nangman phatthei bohpi in lang, Noah maicham gim lampi a nasam gim lampi a sanpi in lang, ka Pathen, insung le, insung hi athah a kilodona le, machanna le khattou theina kanei theina diuvin Pakai nangman, hiche, Kalhalon pau Pakai, kapau hi nangma lungset in nangman, vangam changei Pakai nangman lhonpi in lang, Pakai nangman hiche insung hi lhonpi in lang, khonunga ama lim le mel pua natong ding Satan natohna ho jouse nangman nalo dingin kabonchauva thakhel in, namin theng loupi pen in ka Pakai Jesu min kathum ahi. Amen. Hung thou hin tin, abang bang chu tonsot hin kem lou chang uva, abang bang chu tonsot geiya lhumso a, leiset a le van gam a amaho chu vetset set a um diu ahive. Van bou aum in, leiset bou jong aum e. Ahivangin, van tipum loupina hi achom ahi, leiset bou loupina chu achom ahi. Tunin, Pa Pathen in ama hi leiset a ahin sem ahi a, leiset a kile kit ahitai. Hijeh chun leiset bou um in, van bou um in, tuna hi ama hi leiset bou soh kit ahitai ahi. Hitoh kilhon chun, tunin ama hi hichea um ding ahitai jeh chun, leinoi a um ding ahitai jeh chun, keima, Reverend Sangkhomao in, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen min vuina kanei tan ahi. Toh pa jouse i vei lang tin. Keima, la khat nang keima, taote, ka Pa Theng, tunia, nangma koma hung ka pau hi Pakai, nangman, nangma lungsetna in, nangman hin umpi jing in lang, Pakai, nangma lenggam hung lut kahsen, nangma lungsetna in, nangman lhonpi in lang, ka program ho Pakai, nangman, nei mapui ho nao toh kilhon in tun jong, achat le roi jouse kisuhkhahna kitohkhah nangman hoi a, na mi lungsetna mi chang ti lhonpi jing in tin, ka bonchauva thakhel in ahi, ka Pakai Jesu min kathum ahi. Amen. Tun ti jong le. Thina lui gal a khopi hoitah a um e, aloupi ji koima seijou lou. 03/9/1930. Athi ni 11/6/2025. Tunin pa koma choldo dingin ama hi tunin kun athi tah jeh in hiche hi cross tuna hung kiphut hi koi tabang hetthem lou a, gelchet lou a, gamsa hen lang, insa hen lang, mi mi jong le, theina sasa, ladoh le, suse mai le, Pathen in achunga gotna pe hen. Hinla, hetlou jeh le, theilou jeh a, gancha hen lang, mi mi jong le, hetthem lou a, tongkha um mai le vang, ngaidamna chang hen. Hiche ka thusapna toh kilhon in chun, Pathen henga keiman taona mang kate. Ka Pathen, lungsetna le ngailutna lungset ka Pathen. Tuni hiche ka pau hi, koi ro thei a kam tah jeh in ka kipah uvin nang ka thangvah. Loupina le jana le chalaina nangma chang in lang, ka Pathen, nangman hiche a kona, ama lim le mel, ama umchan hin tho a, Satan in, Pakai, aumchan tho a, hung lang ding le, mi lhem ding le, mi kichatsah ding jouse, nangman hin sumang dingin na ka thum in ahi. Ahivang la Pakai, tunin ka pau che ta jong le, nangma koma hung ngai tah jeh in, hiche insung hi, lungmonna in pen lang, lhamonna in pen lang, lolhinna in pen lang, machalna in pen lang, khantou theina in pen lang. Pakai, tunin jong hiche hi keihon ka dalhah diu ahitan, nangman hin umpi in lang. Thokit nia thokah sen, nangma lhagao in nangman hin umpi in honpi jing in lang. Keiho jong nangma mi lungsetnan, Pakai, khantou le machalna toh nangman nei honpi jing in lang. Ka Pathen, tunin na anga kon laiya natoh ho jouse nangman vangthah le hamthah pe dingin na ka thum nahi. Miho kithopi a um ding theina dingin nangman phatthei boh in lang. Tuna keiho kithopi uvin, keiho kithopi jouse nangman kithopi in na ka thum nahi. Pakai, ka themmo nau ngaidam in lang, ka lhinlel nau ngaidam in lang. Pakai, nangma anga tuna kalson jouse Pakai, ei ngailu a hung jouse Pakai, nangma lhagao hin umpi kit in na ka thum nahi. Tun jong ka bonchauvin nadoh ding kahi tauvin, amichang cheh nangma lhagao hin umpi kit in Pakai Jesu min in ka bonchauva thakhel eihuhhingpu ka Pakai Jesu min in ka thum nahi. Amen.